Zazakî de purt takerdiş û heton viraştiş. Şonbuer ya zî şonbuer. Tirkî tera vanî yün tarama tarağı. Takerdiş. Tirkî yün taramak, yün açmak. Ma pê şonbuer purt kenî ta. Tirkî yün tarama tarağı ile yün tarıyoruz. Cinîya extîyar pê şonbuer purt kena ta. Zazakî de heton viraştiş û hacetî heton. Hacetê heton. Heton, el dokuma tezgahı. Syepa, üç ayaklı dokuma tezgahı direkleri. Mihin ya zî hemin, heton kazığı. Peyçu, heton kazıklarının arkasındaki kalas. Kerkit, heton tarağı. Verdi, önde dik olan dokuma iplikleri. Verdi wedartiş, kücüme yapmak. Mastuera, üstünde ip sarılı olan çubuk. İplerin arasından geçirilir. Pîj, çubuk. Dar hetî pey verdi. Dokuma iplerinin arkasındaki çubuk. Vore, ipleri germek için kullanılan yassı tahta. Layî heton dermon kerdiş. Heton iplerini renklendirmek. Kelar. Heton tarağı ile tarandıktan sonra iplerin birbirine girip dokuma haline gelmesi, yani dokuma. Hetî Boglon ra.